Ce qu'il voyait là, aux entours de sa maison, était vert. Vert, magnifiquement vert, comme le sont au printemps tous les recoins de ce pays d'ombre et de pluie. Les fougères, qui prennent à l'automne une si chaude couleur de rouille, étaient maintenant, à cet avril, dans l'éclat de leur plus verte fraîcheur, et couvraient le flanc des montagnes comme d'un immense tapis de haute laine frisée, où des fleurs de digital faisaient partout des taches roses. En bas, dans un ravin, le torrent bruissait sous des branches. En haut, des bouquets de chênes et de hêtres s'accrochaient sur les pentes, alternant avec des prairies. Puis, au-dessus de ce tranquille Éden, vers le ciel, montait la grande cime dénudée de la Gizune, souveraine ici de la région des nuages. Et on apercevait aussi, un peu en recul, l'église et les maisons. Ce village d'Etchezar, solitaire et haut perché sur l'un des contreforts pyrénéens, loin de tout, loin des lignes de communication qui ont bouleversé et perdu le bas pays des plages, à l'abri des curiosités, des profanations étrangères et vivant encore de sa vie basque d'autrefois. Les réveils de Ramuncho s'imprégnaient à cette fenêtre de paix et d'humble sérénité. D'ailleurs, ils étalent plein de joie, ces réveils de fiancés, depuis qu'il avait l'assurance de retrouver le soir, gracieuse, au rendez-vous promis. Les vagues inquiétudes, les tristesses indéfinies qui accompagnaient en lui jadis le retour quotidien des pensées, avaient fui pour un temps, chassés par le souvenir et l'attente de ces rendez-vous-là. Sa vie en était toute changée. Sitôt que ses yeux se rouvraient, il avait l'impression d'un mystère et d'un enchantement immense, l'enveloppant au milieu de ses verdures et de ses fleurs d'avril. Et cette paix printanière, ainsi revue chaque matin, lui semblait toutes les fois une chose nouvelle, très différente de ce qu'elle avait été les autres années, infiniment douce à son cœur et voluptueuse à sa chair, ayant des dessous insondables et ravissants.